Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha. Ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril absar ve diyaiha. Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Teşmitul atis fis salat. Namazda aksıran kimseye teşmit etmek, yerhamıkallah demek. Şimdi teşmit kelime anlamı rahmet duasıdır. Şimdi aksırana yerhamıkallah, Allah sana rahmet eylesin diye dua etmeye teşmit diyoruz. Bu selamlaşmak gibi şair-i İslamiye'den mühim bir sünnettir. Bir kimse aksırdığında elhamdülillah derse, elhamdülillah demesi şart. Elhamdülillah derse onu duyan kimselerin ona yerhamıkallah demesi farz-ı kifayedir. Aynı selam gibi. Selam verdiğinde selam vermek sünnet ama almak farzdır ya. Bu da öyledir. Müslümanın Müslüman üzerinde haklarından biridir. Mühim bir şair-i İslamiye'dendir. Onun için bunun ihya edilmesi lazım. Toplumumuzda, Müslüman toplumumuzda maalesef bu ihmal edilmiş. Selamlaşma bir derece devam ediyor ama teşmit çoğu ihmal ediliyor. Şimdi genel olarak dünyada kültürlere bakarsanız aksırmayla ilgili her kavmin adetleri var. Mesela o mecusilerin 1000 yaşa deme şeyleri var ki o hani ayette diyor ya yeveddu ahadukum lev yuammaru elfe sene, onlardan birisi arzu eder ki keşke 1000 yıl yaşasa. Onların bu adetine işaret ediyor. Bizdeki çok yaşa kültürü de buradan gelmektedir. Tamam mı? O eski mecusi adetidir. Hala devam ediyor. Bütün kültürlerde aksırma sırasında sanki o aksırandan böyle ruh kaçacakmış gibi cahil kavimlerde böyle bir algı oluşuyor. Sanki aksırdığında kaçar. Ruhu kaçacak filan gibi. Bundan dolayı yapıyorlar. Yaşam duası yapıyorlar. Tamam işte çok yaşa diye. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buraya sünnetten olan bir adet yaptı. Vaaz etti. Şairdendir onun için. Toplumun kültürüyle ilgili. Burada boşluk kalırsa diğer kültürler giriyor. O dedi yerhamıka. O hamd edecek, sen de yerhamıkallah diyeceksin. Bak onlarda menfi bir algıdan, korkudan olan bir şey. İslam'da ise bu bir sıhhat alameti olarak tutuluyor. Aksırmak vücudun sıhhatini, canlılığını gösterir. Anlaşıldı mı? Hayati bir tepkidir. Hazreti Adem Aleyhisselam'a ruh üflendiğinde, cesedine ruh üflendiğinde ilk tepkisi aksırmak oldu. Onun için aksıran elhamdülillah der. Onu duyan da yerhamıkallah der. Teşmittir. Yerhamıkallah duasını yapana yehdina ve yehdikumullah, yehdina ve yehdikumullah, bazı şeylerde ve yuslihu balakum, bu duada var. Bunu yapmak da sünnettir. Şimdi bizde sünnetten gelen böyle bir adetimiz var ama toplumumuzda bakıyorsun sünneti terk etmiş, diğer adetler onun yerine ikame edilmiş. Onun için bunu yapın, ikame edin. Şimdi şu sıhhatten dolayı olduğu için eğer nezleden dolayı aksırırsa, ki bu mesela 3 kere arka arkaya aksırdığında, çok kısa aralıklarla aksırırsa o bir hastalıktan dolayı olduğu anlaşılır. Onun için onu teşmit edilmez. Yani 3'ten sonra yoktur. Teşmit yoktur. Şimdi namazda aksıran bir kimseye yerhamıkallah demek. Hani bu da bir duadır. Namaz, dua ve zikir yeri ama bir taraftan da bir adama
şey yapıyorsun, hitaben söylüyorsun, konuşmaya da benziyor. Bundan dolayı bu da namazı bozan konular içinde işleniyor. Ve minel kelamil mubtil teşmitul ates. Namazı iptal eden konuşmalardan, kelamdan biri de aksıranın teşmitidir. فَاِذَا شَمَّتَ الْمُصَلِّ عَاطِسًا بِحَضْرَتِهِ بَطَلَتْ صَلَاتُهُ. Namaz kılan kimse huzurunda orada aksıran birisine teşmit ederse namazı batıl olur. Bi şartı en yekule lehu yerhamukallah bi kafil hitap. Bozulmasının şartı da hitap kafıyla, k ile yerhamukallah derse, ona hitaben söylerse namaz bozulur. Ama izâ kâle lehu yerhamuhullah, Allah ona rahmet etsin derse, ev yerhamunallah veya Allah bize rahmet etsin derse, fe inne salatehu la tabtulu bizalike inde Şafiye vel Hanabile. Şafii ve Hanbelilere göre bozulmaz. Kelam meselesinde daha evvel işlemiştik. O konunun kuralı üzerine oturtuluyor. Gaiben olduğunda dua olarak sayıyorlar. Hitap olarak değil. İsim de geçmiyor. Hu dediğinde veya biz dediğinde dua oluyor. Emmel Malikiye vel Hanefiye. Maliki ve Hanefiler ise burada farklıdır. El Hanefiyetu kalu izâ şemmetel musalli atisen bihadreti batalat salatu mutlakan. Birine aksırana yerhamukallah dediğinde her şeyde mutlak olarak bütün şartlarda bozulur diyor Hanefiler. Sevan kâle lehu yerhamukallah, ister yerhamukallah diye söylesin bir kafil hitap kafıyla. Ev kâle lehu yerhamuhullah veyahut da yerhamuhullah desin, bozulur. Naam izâ atasa huve fekâle li nefsihi yerhamuniyallah. Ama kişi kendisi mesela aksırdı ve kendisine içinden Allah bana rahmet etsin derse, ev hataba nefsehu veya kendine hitapla söylerse, fekale yerhamukallah, sana Allah rahmet etsin ama nefsini kastediyor. Böyle söylerse fe inne salatahu la tabtulu bizalik. Namazı batıl olmaz. Maliki ise tabtulu salat bi teşmitil atis bil lisan mutlakan. Her türlü Maliki'de bozulur dedi. Yani yerhamukallah dediğinde hitapla bozulur. Ama yerhamuhullah derse veya yerhamunallah, bunu da Şafii ve Hanbeli bozulmaz diyor. Ama bozulmaz demesi yap demek değil. Yapma, namazdasın sen zaten. Niye bu gibi şeyleri yapıyorsun, değil mi? Bu güzel bir şey değil. Ama bozulup bozulmaması böyledir. İzâ radde selam ve huve yusalli. Namaz kılarken selam almak. İzâ selleme aleyhi racul ve huve yusalli ferad aleyhisselam bilisanihi batalat salatu. Biri selam verse namaz kılana, o da diliyle selamını alırsa namazı batıl olur. Ama izâ radde aleyhi bil işareti. İşaretle alırsa fe inna la tabtulu bi ittifak. İttifakla da namaz bozulmaz işaretle alırsa. Velakin la yutlabu reddu minel musalli bil işareti illa indel malikiye. Maliki hariç hiçbir mezhep işaretle alması onun yanında matlub değil. Yani şeran diyor ondan talep edilmez. Namaz kılana selam verildiğinde alması gerekmez. Tamam. Burada bir tek Maliki müstesnadır. O da dedi yuraddu selam bil işareti alel racih. Racih kavle göre işaretle alır dedi. Orada alması matluptur. Maliki daha evvel de o toplu saydığımızda söylemiştik. Maliki selam verildiğinde, namaz kılana selam verilirse işaretle alır diyor. Almalı yani. Et-tesavv vel-utas ve-sual fi's-salat. Namazda esnemek, tesavv esnemektir. Utas aksırmak. Ondan sonra sual, bu da öksürmek. La tabtulu salat bit tesavv vel utas ve sual
vel cuşa. Cuşa da geğirmek. Bunlar namazı bozmaz. وَلَوْ كَانَتْ مُشْتَمِلَةً عَلَى بَعْضِ الْحُرُوفِ لِلضَّرُورَةِ عِنْدَ الْمَالِكِيَّ وَالْحَنَابِلَةِ. Eğer ama ses çıkarsa, harf çıkarsa, işitilen harfler çıkarsa, bir harf değil de böyle 2 veya daha fazla harf çıkarsa, Maliki ve Hanbelilere göre zaruretten dolayı bozulmaz. Yani bunu tutamaz, bu çıkar diyor. Emme Şafiye vel Hanefiye fenzur mezhebem ta'del hat. Şafii ve Hanefi'nin farkı var burada. El Hanefiyetu kalu inneha la tabtulu bihazil eşya. Bunlarla namaz bozulmaz bi şartı ella yetekellefe ihrace hurufin zaide ala ma taktadihi tabiati. Yani o esnemenin, öksürmenin, ondan sonra aksırmanın tabiatının gerektirdiği bir ses çıkıyor zaten. Ama bu çıkan tabiatının iktiza ettiği sesin ziyadesinde bir harf çıkarmaya tekellüf etmeyecek. Anlaşılıyor, yani kendisi bunu kasten tekellüfle yapmayacak. Ken yekul fi tesaubihi, mesela o esnerken ha ha dedi. Mesela ev yezidel atıs hurufen la tattarru ileyha tabiatul utas, veyahut da aksıran kimse o aksırmanın sesi, yani burada tabii o ses yazılamaz, yani aksırmanın sesinin üzerine yapmayacak. Hapşu dersen bozulur. Hapşu kaç tane harf var burada? O tabiatın sesi değil yani. İşte tamam, oradan normal çıkan çıkar ama normal çıkanın haricinde sen orada ses çıkartma yani. Tekellüfle harf çıkartma. Fe inne zâlike la yubtilus salat. Bu namazı bozmaz. O gerekli tabiatının iktiza ettiği ses hariç. Şafii dedi hükm hâzî leşâ ke hükmül enîni ve teavvuf fi tafsil mütekaddim. Bunun hükmü daha önce inlemek, ahvah etmekle ilgili şeylerin hükmüyle aynıdır. فَاِنْ غَلَبَتْ عَلَيْهِ وَلَمْ يَسْتَطِعْ رَدَّهَا عُفِيَ عَنْ قَلِيلِهَا عُرْفًا. Eğer bunlar galip gelirse kişi def etmeye çalışacak. Hanefi'de de def etmek lazımdır, yani önce bunu yapacak, def etmeye çalışacak. Çünkü hadis var bu hususta. Değil mi? Esneme geldiğinde böyle dudağını ısırsın. Yapamazsa daha elini kaldırsın. Bunu hatırlarsanız okuduk. Kıyamdayken sağ eli, kıyam haricinde sol elin arkasıyla ağzını kapasın. Ağzını açmasın bile. Şeytan güler ona. Ondan sonra burada hatta hatırlarsanız onu da dedik, böyle bir şey var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şeytan yaklaşmadığı için esnemezdi. Resulullah'da esneme yoktur. Onun bir mucizesi ve Allah Resulü hatıra getirildiği anda esneme kesilir. Şafii işte diyor bunları def etmeye çalışır. Ama define kadir olamaz. Galip gelirse örfen az olan harf olur. Af olur. Az bir harf çıktıysa def edemiyor. Örfe havale ederek söyledi. Ama iza emkenehu redduha ve lem yefal. Ama onu reddetmeye kadir iken yapmazsa fe innaha tubtilus salat ila ahir ma tekaddem. Namaz bozulur. O daha önceki anlattığımız bütün konu burada da aynen geçerlidir dedi. Şimdi buraya kadar işlediğimiz başlıklar, izah ettiğimiz genel olarak hep konuşma etrafında dönen konulardı. Konuşma kısımları, bununla alakadar olan kısımlar geçti. Yani selam almak, esnemek, öksürmek, inlemek, aksırana yerhamkallah demek, subhanallah demek, imamı ikaz etmek, boğazı temizlemek, değil mi?
amayı kurtarmak için konuşmak. Bunlar hepsi konuşma üzerine devam eden şeyler. Şimdi amelleri konusuna geldik. Ameli kesir, ameli kalil meselesi. Burada kalalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.